Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Areya at taga Baguio City. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dana Mina, kan Teamwork Ruvelin. Makablaawan ti Concepcion kan Asitura family, da Mrs. Colleen, kastamat ni Macleo, Marzen, Nanay Sosima, kakabsat ko ada Rudy, Veronica, Leonida, Bobby, Leo C, Judian, kan Joanne, from Angelo Asitura, ti Dagupan City, Pangasinan. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, kan Daisy Jen Jose, from Josephine Jose, ti Asingan, Pangasinan. Makablaawan ni Gemma Bell, ti Alfonso Lista Ifugao, from JP Lorena. Kakabsat ko ada Kidlin Milo Banyaga, Kid Ballesteros Milo, kan Ann Milo Obinya. Lakay ko ani Jim Lawrence, ni Yanyan, Feifei, ti Bantay Solana Cagayan, kan Duka, Baksa, Malilin, kan Malana family, especially ni Katugangak Julie Lorenzo Duka from Madeline Milo. Inang Marisa, Ate Ining, Rowana Lynn, Papa Ronald, Mama Arlene Medina, Tisolana, Cagayan, from Gracias, Medina. Barrientos, Lejano family, ni Inang Marlene, Tatang Lando, Auntie Virgie, kan kakabsat ko, ti Kawayan Isabela, from Marlon Barrientos, ti Taiwan. Happy birthday kan ni kabsat ko ani Rod Madriaga, from Joanna, Kabawatan.
Kabsat ko ani Olive kan gagayam ko ada Juliet kan Crisma from Ferdinand Marcos ti Saudi Arabia. Bulusan family ti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan Sr. Jaime Villanueva and family dita Amerika, ni Helen Grace ti Hong Kong, Mary Vic ti Macau, LV dita Dubai, kan Zeni dito'y Kuwait from Juliet Sugitan. Gutierrez family ti Minusikwan San Quintin, kan Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Shout out pa kada Dayan kay Rolyoda kan Carla Jessica Rolyoda from Roger Rolyoda. Carantes, Likod, Layugan kan Ayawan family ti Bagulin La Union from Karen Carantes ti Singapore. Makablaawan ti Rumbawa kan Ambatali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga ro doon ituloy abasaan ti surat ni Rhea. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda itinasayaat a kasasaad. May saakmat manang a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel kat pagaayat ko adengdenggan dagiti padas a maikanbiag babaan kada kayo. Ilingad na klaangan manang itinagan area taga Baguio City. Nakapagsuratak takayat kumot a maikanbiag ti padas ko. Taamok a makaipaay adal kadagiti dumdumngeg. Dua kami nga agkabsat manang siyak ti inauna. Ulila kamin iti ina iso ani tatang ken ni lola klaengen ti kadkadwami iti balay. Addan trabahok manang iso asya kun ti makakaadda amang ipapaay kadagiti kasapulan mi iti balay ken iti panagadal ni ading ko at tonton. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nanang, rumwarak pa Makaamo ka yun dito'y balay. Apay, papanamanan Fred. Masansan rumwar ka nga mawan mo ti trabaho a papapanam. At apag nami di kumparik nanang. Day talataan tin into naram. Di kalamasyan ka ni Rhea nga anak mo. Iso amin ang tiagas-gastos ka dagiti kasapulan dito'y balay. Sana bali tano adamat gatak at gumatgatang akmat kadagiti kasapulan tayo. Kan may isa. Isong orda pinagturpos ko ni Rhea tapno adda makatulong kanyak. Ngam saan arumba nga ipabaklay mo amin ng kankwa na responsibilidad. Saan pa'y anatan nabunay di anak mo amang ibaklay iti responsibilidad ti pamilya? Kan baysa, adda ka pa'y mat nga amada. Nakapigpig sa ka pa'y matlaang. Uwan ka din nanang. Mapana ko. Ang mga maladaw iti pagnami, iti kumparek. Adakon lola, agmano ak. Kasya na ka ti Diyos apok. Narabyan kan sa nagawid ita. Adapay ngamin inlepas ko iti trabaho lola. Ay gayam, ni tatangay. Ay na, itay pa'y bigat arimwar. Si marunukan ka. Adda ka no pagnada iti kumpari na. Inungtak nga road, tadimot mapanagbirok iti pakitangdanan na. Awan maramidan tayo no kasta ti amuna na saya at lola. Ay sana mabalain. Di payagbain kan ka. Si kakit den ti mangibakla iti responsibilidad na kuma. Naglaingan ngay. Ni tonton ngay lola. Aday ti silid na apok. Urayan na ka. Kunak nga umuna kami na mga kunanamot nga urayan na kakanaw. Kasta ka di lola? Ala, ang mga numabisin kayong nagpadpada.
Nalaing kakarudak punlusan, tagidasarak matan. Ayabam tun di adem, tamangan tayon. Manang, ada bayada ka di school mi. Sapay jak pa'y nagsweldo. Di mawat ka kuman akan ni tatang. Imbagak kan kuha na manang, ngamawan ka na kwartana. Anyamot to ni tatang. No adda pag nada iti kumpare na, rumor ti kwartana. Ngam para iti panagadal mo, kan para dito'y balay. Awan ko na. Kan kanayon pa armwar. Nakaturog tanton na gawid. Apay manang, papapanan namin ni tatang. Ay, jak mo ading ko. Jak mat kayat adamagan, ta mga nugumura. Jak kayat nga adda di mi pagkinaawatan. Sa bagay manang. Isabay bayam langan ani lola timang tatsar kan kuana. Sapay sa bali ti panagrasrason ni tatang no daduma. Ala, di ka madanagan. Agadvan sa klaangan iti boss mi. Tapno ada pagbayad mo iji iskulyo. Agyaman ak manang Rhea. Anya, saan manan ang nagawid ni tatang idirabi, Lola? Kunak no nakaturog aklaang, katjak na puutan ang nagawid. Ay saan ang nagawid, apok? Inururay ko, tapno ba ikandadok tiri daw? Aging ga na iturog kun dito'y salas, ngam saan asimang pet. Anyamot to ni tatang, kaslag bibiyag abaro. Pangalalaan na nga iti kwarta, katawan mo't pakitang tangdanan na, Lola. Ay talaga amat nga awan. Maamwak mo't laang no da trabaho na. Ay jakam mo no anya milagro ti ar-aramiden di amayo. Lola, Kasano kayo no awan trabaho apok? No ti amayo laangan tinamnamaan tayo. Di pa'y kat saanan anak kaadal ni Tonton. day tangarod kat, Lola. Sapay kasla maaw-awananon itiganas nga agiskwela di adem. Marikriknak nga danguran na iti amayo. Talaga akasta ti mapasamak, gapoy ti ar-aramidan ni tatang, Lola. Iso akanayon akasarsaritak ni Tonton, tapno mapalagipak. Kasta ti sitwasyon ko, Manang Emmy. Manipod nagturpos ken naadaanak iti panggadan, arig na imbaklay kon ti responsibilidad ti amami. Nagbiag akasla dapay kit din atew na abaro ni tatang, ket di na kamin ingkaskaso pay. Naimbaglaangan tada ni Lola iti podermi. Tirigat na manang, ininot nga imadayo tirik na ni ading ko at Tonton iti amami. Idinto asyak, intultuloy ko nga inakam ti responsibilidad nga imbati kanyak ni tatang. Agingga nga danadamag ni Lola, maipapan iti ama. Di ko na yung ipadamag yung kanyak, Lola. Saan anapintas adamag apok?
Amom, nakita ka no ni uncle mo alito ni tatang mo. Agaw-awid ka no iti may nga apartment dito yung syudad. Anya? Adan pagaw-awidan ni tata nga sa bali? Isumat lagayam amasansan asaanan nga agaw-awid dito'y balay. Adda ka no aw-awidan na babae ijay. Kat tidakas na, adda ka no ija abroad ti asawa di babae. Anya? Wan apok. Hay na, kasano no maamuan di asawa di babae ti maipanggap ka dakwada ka ni tatang mo. Di pa'y katsalitan dan ti amam. Anya mo ni tatang? Anya ti simra kiti panunot na, tanaaramid na ti kasjay. Mabalin nga iso dayjay ti mang bibiyag ken kwada ita. Iso nga uray saan nga agtrabaho at dalat ta kwarta na. Delikado dayjay nga aramidan ni tatang, lola. Ang mga numaisagmaklaang. Agpaiso day ta ko na mapok. Ay na, delikado at talaga. Naimbag man tada kayo ita dito'y balay, tatang. Apay aya. Apay ko nayo? Saan aya dito'y ti balay yo? Apay saan kayo mutan nga agaw-awid? Ha? Pudno ka dito yung padamag da ka ni lola? Nga da ka no aw-awidan yun a babae? Tanya ko matidakas na. Balo akmat ten. Apay, maitad yung araw ti pagragsakak. Kasanumutan ti responsibilidad yu kada kami, tatang. Agad-adal pa'y laang ni ading ko. Arig na binaybayan na kami mutan. Dadakkel kayo ni Rhea. Kabagilan yung tagbiag, adakda kayo. Kun may isa, isang ordo pinagturpos ka tapno si kamutan timang paadal iti kabsat mo. Awan ti makunak maipapan iti panang papaadal ko iti kabsat ko, tatang. Tatalaga akayat kayo atulungan. Ngam saan akayat asawan day ta, apanawan da kamin kani ading ko. Lah, Kasapulan da kayo dito'y tatang. Nang rona ni Tonton. nagadungay bagbagam si Rhea. Katagaw-awid akmat dito ya. Agawid kayo tunggal sumangpot ti asawa ti kadandan nayo a babae. Kasta ka di? Podno ti imbagak saan ka di, tatang? Saan kayo ka di ang mabutang itar-aramidan nyo? Kasano no maduktalan di asawa ti babae yo ti relasyon nyo? Ang mga nonya pa'y ti aramidan na kada kayo. Saan to ang mapasamak da ita? Takanayin mo't nga awan. Manmanong agawid dito'y Pilipinas. Saan kayo nga agkamkampan ti tatang? Adda pagpatinggaan ti dakas nga aramid. Tandaanan nyo dayta. Ay na, talaga natangkan ti ulo di amayo. Kasla saan nga agpampanunot. Lola, Nangag ko amin ang nagsaritaan nyo, apok. Talaga sa bali ti panagrasrason na. Ha! Para makita ano anyan to ti pagtungpalan na iti kastangar aramidan na. Basta bagbaga am di adim nga giskwela na imbag. Tapno nasaya at to ti pagtungpalan na. Di natultuladan di awan panunot na nga amayaw. Ay, suron kun aya. di kayagdanag, Lola. Kanahin ko abagbagaan ni ading ko. Kan ipaay ko amin akasapulan na aginggat kabaelak. Manang, podno ka di tinadamag ko. Nganda ka no sa bali akakabkab palay ni tatang.
Pudno ading ko. Isumot lagayam masaanan nga gawawid. Pinanawan na tayo matgaya man. Kasano tayo pa itan manang. Awanan ni titan na tayo ni tatang. Di ka agdanag ading ko. Saan ka baybayan? Ada kami dito'y ka ni Lola para kan ka. Kayat ko kumanganda dito'y ni tatang manang Rhea. Awan lang arunan ni nata. Ita, awan pa itidan nata ti amata. Saan aday tatituban? Tapno pasaya aton tatibiyag taading ko. Basta agadal ka na imbag. Tapno adamot serbi ti panagtrab-trabaho para kan ka. Di tan ikaskaso ti kas di nga aramid ti amata. Manang. Gamsapay la kuma. Tama kapag panunot ni tatang. Kat agsublin tumot laang itidan na tayo. Napalalo ti asik iti kabsat ko, iti day di apa nagsarita mi manang Emmy. Nang runa idi nakita kon ti panagarubos dagiti luana. Maasyanak ken kuana, tamarik nakasapsapulon na ti pamatag ti maysa nga ama. Ngem saan met akabaelan nga ited ni tatang. Banag anang rubrub iti sakit tinakam ko iti amami anang panaw kada kami. Nakarkaron anarpuog tinamnamak, amatulungan nakpay ni tatang, tapno mapasaya at mi kumati panagbiag mi. Ngam pinanawan na kami meten. No pay kastama nang, jak impadpadlaw iti kabsat ko ti kasta ariknak. Tadyak kayat amadagdagan pay ti saem amarikrik nana. Iti panaglabas dagiti aldaw, ininot metket di anaklon ti kabsat ko asaan min akaden na ti amami. Ngem nadlaw ko nga ad-addan agimura ti kabsat ko ken ni tatang. Kas iti na minsan Kumustamat nga tan ni tatang yaw apok. Diyak mo Lola. Amang ano nasaya aton ti biyag na iti ayan ti babae na. Lola, manang, dapat gaya maramidak iti silit ko. Panawan kayo upay. Ay, makitam ti Jarje kabsat mo. Di na pa'y kayatan amang ti maipapan ka ni tatang mo. Talaga gimuran iti husto. Ay, wan nga rod Lola. Mamin ano akasaritak. Ibagbagak asaan nga agimula iti sakit tinakam ka ni tatang. Dinakmat pulos sungsong batan. Di mo mababalaw jay adim apok. Dakelan kat maawatan nanti amin. Amo na adakkel apakaibabain anti inaramid ti amayo. Kanda sakitan unay, idiin sukat na kayo iti dayjay a babae. Kunak no iti ipupusay ni nanang. Nakarkaro abumigkat ti pamilyami. Ngam saan mo't gayam. Tatibukod na laang apagragsakan ti impang pangruna na. Naimbaglaang ang tananakam ka apok. Kaslasikan ti tumaktakder a padre di pamilya.
Mas asya nakuna yun kan ka. Kabaulak lola, para iti kabsat ko. Agsakripisyo ak, tapno maipayak iti narangay a masakbayan ni ading ko at tonton. Nanang, Ha? Fred? Si kamot gayam? Apay nagitabag nga imot mo? Anya ti kayat asawan daytoy? agsubli akong dito balay nanang. Anya? Kalpasan ti panangpanaw mo kadagiti anak mo? Ita, kaslawan anyaman nang agsubli ka dito'y balay. Pakawanin da ko man nanang. Pinapanaw na kundi kadendendnak. Tanamuan ka nun ti asawa na ti may papan kada kami. Kasjay kalakana ti panangpapanaw na ken ka. Awan ka numot lang amin ti maghanap na kanyak nanang. Tawan mo trabahok. Iso ka numot ti mang bibiyag kanyak. Katagpay sumat. Dagmalkit ni Dayja babae No isukat na ti asawa na nga da ijay abroad. Iti lalaki akasken ka. Apapakpakan laeng ken kwa na. Nanang, pakawanan dak ko man. Saan asyak ti pagdawatam iti pamakawan? No dikat dagiti anak mo. Nangruna ni Tonton. Kagurgura na kaunay di buridek mo. Rhea, anak. Ape adinak pulos keta kasarita na ading mo. Nagkidawak mo iti pamakawan kada kayo. Ngam apay nga akaskas di anagadayo tirik na kanyak. Di yung mapabasol ni ading ko, tatang. Talaga nasakitan iti husto, idi pinanawan na kami. Amuyo ka di? Amano arabii amang mangeg ko ti panagsangsangit ti kabsat ko. Gapo iti panangpanaw yu idi kada kami. Anak, No siyak, oray na sakit tinakam ko iti inaramid yu kada kami. Jak pulos na gimula iti gura kada kayo. Ngam jak tengal ti kapanunutan ti kabsat ko. amo ka nadagsan ti nakabasulak kada kayong agkabsat, Rhea. Ngamad tuyak. Lito pak amin ang nagkurangak kada kayo. Ikandak ko may ti may sapay agundaway. Tay karik, agpakaama akon kada kayo, anak ko. Tonton anak, ape adi na keta kasarita. Kanayon ang nakapupok ka iti silid mo. Anak, kasarita na kumamad. Nonaskan nga ibalikas mo ti sakit tinakam mo kanyak. Aramidam, sino ka kumapagsaya nga kiti kanitok? Pada ka din nasayata may pain mo kanyak? Asino ka kadi? Anya ka din dita sa sawom tonton. Nalipatam sa amad na siyak ti amam. Ape akas ti panagsasaom kanyak. Ama? Di mo isawang dayta balikas. Ta di maammo ti kay papanan dayta. Anya, nasakita mangag ti kinapudno saan ka di. Kalpasan ti panang talikod mo kada kami. Kaya't mo agsubli ti sigod at ratok kan ka. Nagswerte ka matan. Awan
pusom nga ma. Si kalako man tinapukaw. Saan ka taday dinanang ko? Nagsakit at ang ganda kiti insawang kanyak ti kabsat mo, Rhea, anak ko. Pasensyaan nyo lako man ni Tonton, tatang. Amok nga iti kaunggan na. Patpatgan na kayo unay. Iso na laang taruming ringbaw ti marikrik na naasaem gapo iti naaramid yu. Impagarup na ngamin adiyon patpatgan. Tana ito radyo a pinanawan. Maawatak matkit di adim, anak ko. Amo kada ito'y ti katukad ti nagbasulak kada kayo. Ngam aramidak na amin. Taplag subli ti siko na panangipatag kanyak ni Tonton kasama na. Agyaman ak sa maawatan nyo ti kabsat ko, tatang. Amo ka agbaliw tumatlaang ti marikrik nana. Inton mapanagnakan na at talaga nagbalbaliw kayon. Uray kasano kabayag dayta, anak. Agano sak. Urayag no kaano mapakawanak ni Tonton nga adim. Saan da kami a pinadakkel adakas nga anak, tatang? Iso nga amok. Patpatgan na kayo unay ni Tonton. Agbaliw tumatlaang ti amin, tatang. Amok dayta. Agyaman ak unay kan Rhea, anak ko. Gaputa si kati nang ibaklay iti responsibilidad ko kada kayong agkabsat. Amok ngawat katukat ti nagbasulak kada kayo. Awat di pa nagduado nga inawat nakmanan, Rhea. Patpat ganda ka unay, tatang. Katawat ti aldaw ajak ing kararag. Asapay ko mataag-subli kayo matlaang itidan namin agkabsat. Kat dinangag ti Diyos ti kararag ko kankwana. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Idinagsubli kayo dito'y balay, tatang. Patpatgan kayo mat, anak ko. Isungaramin ti amin. Tapno malitopak ti nagkurangak kada kayong agkabsat. Tapno may panakkaldak tumatlaan nga amayo. Itilikutan dagiti nagbasulang kada kayo. Aramidag ti amin. Tapno may subli ti sikod apa nagram kanyak ti adim. Kastamat ti sikod apa nangipatag na kanyak. Di kayag danak, tatang. Tulungan kayo iti day taabanag. Diyak tilakit di umanugot adi kay makapagkinawatan ka ni ading ko. Aramidag ti amin. Tapno agsubli ti sigod alinangan tayo asang kapamilya. Ikarik dayta, tatang. Lunak ang nagdwa-dwa akmat, kadagiti imbaga ti amak, idinagsubli iti dan nami manang Emi. Ngam pinanagnakan na talaga ang nagbaliwan, taing kagumaan na tinagsapol iti trabaho na.
Kat nagtinulong kamin iti amin a pagkasapulan mi, nang runa iti panagadal ni Tonton nga ading ko. Nasaksyak ti panaganos ken panagpaspasensya ni tatang, kadagidi panawen asaan nga ikaskaso ken kasarsarita ni Tonton. Ngamkas iti kanayon nga ibagbagak, saan da kami a pinadakkel dagiti naganak kada kami adakes, wenno saan a nasayaat nga anak. Iso nga ininot metlaeng a nagsubli ti sigod a panagraem ni Tonton iti amami. Nang runa ti sigod alin nangan daadwa. Gapo iti dayta ininot a napasamak ti masansan nga ikararag ko. Asapay lakuma tagsubli metlaeng ti sigod alin nangan ken panagkikinnaawatan ti pamilyami. Iso akasla na parutanak iti siit iti barukong komanang. Itamanang adan kaayan ayat ko, ket panggap min ti agkalaysa. Natalek akon a makiasawa, gapu taamok asaan to abaybayan ti amak ti kabsat ko. Ket sigurado akastamot laeng ni ading ko a Tonton iti amak. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Rhea. Pagayam a Rhea, adu ti pagteng wenno pasamak iti biagyo asang kapamilya. Ti umuna apasat na, talagamot anasaem, gapu kadagiti pagteng anapasaran nyo. Ngam gapu tadi ka imibet iti panagtalek ken pamatim iti namarswa, ininot anabaliktad ti amin, aging gaan na urnos metlaeng ti amin iti nagbaetan nyo nga agkabsat ken iti amayo. Naimbaglaengan takas iti kunam, saan da kayo a pinadakkel dagiti naganak kada kayo adakes. Iso nga idi na iyaw-awan iti dana ti amam, napakawan nyo nga agkabsat, apaman a nasarakan nan ti dalan a nagsubli kada kayo. Kablaawan kamet iti panggapyon a panagkalay sa iti kaayan ayat mo, ket dawat ko ti awan patinggana aragsakyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyak.